nikerdan rantidest veidi. Vaatame, kas saab rantidest nikerdada poli. Rante nagu jätkub. Eriti seal, kus on nagu sitta kanti igasuseid rante. Ja siis antud toorrandid koos on võibolla aiatooled, kui ta kuivab ära ja logisema hakkab, siis ma väntan lihtsalt kruvid kõvemini kinni. Nüüd proovime asja. Otseses mõttes rant mööbel. Kaamerat ei ole mitte kuskile panna siin. Võin vaatama. Nagu... Võtan mingi katke. Proovikas. Müra ei jää. Ja rantidest sai siis praegu siuke. Taru ka saab kaamera pildist midagi va. Sest eriti mitte. Okei. Tundub vist, et võib. Selja toele mõned randid veel juurde. Ja siis põhimõtteliselt ongi juba kuskil maal väljasse. Kuuri tenni jaoks ilmselt see sobib. Nii. Ja valmis. Põhimõtteliselt. Okei. Okay. Rant. Right.